China es un estado soberano situado en Asia Oriental, es el país más poblado del mundo y la primera potencia económica mundial. La República Popular China es un estado unipartidista, gobernado por el Partido Comunista y tiene la sede de su gobierno en la capital de Pekín. Está dividida en 22 provincias, 5 regiones autónomas, 4 municipios bajo jurisdicción central. Su idioma es chino mandarín. Capital es Pekín. A su señal, maestra. Muy bien, vamos a darles un fuerte aplauso al grupo de tercero B, a cargo de la maestra Telma Elizabeth. Listo, chicos. Nos venimos a presentar ante usted, señora y señor. Nuestro lema siempre será, ante todo, cordialidad. Amarilla tenemos la piel y usamos una trenza atrás, un sombrero que proteja el sol y un traje muy fácil de usar. Como yo andaba perdida, nos encontramos las dos. En un bosque de la chinita se perdió. Como yo andaba perdida, nos encontramos las dos. Era de noche y la chinita tenía miedo tenía de andar solita. Anduvo un rato y se sentó junto a la china me senté yo. Ella que sí, y yo que no. Y al cabo fuimos de una opinión. Bajo el cielo de la China, la chinita se sentó. Y la luna en ese instante indiscreta le besó. Bajo el cielo de la China, la chinita se sentó. Y la luna en ese instante indiscreta le besó. Idiota, inoportuna, tenía celos tenía de mi fortuna. Anduvo un rato y se sentó junto a la china me senté yo. Ella que sí, no, ella que sí.